Warum hast du nichts gelernt? Guck dir den Micha an, der hat sogar ein Auto. Warum gehst du nicht zu Onkel Werner in die Werkstatt? Der gibt dir 'ne Festanstellung. Wenn du ihn darum bittest. Junge. Junge. Und wie du wieder aussiehst, Löcher in der Hose und ständig dieser Lärm. Was wollen die Nachbarn sagen? Und dann noch deine Haare, da fehlen mir die Worte. Musst du die denn färben? Was sollen die Nachbarn sagen? Nie kommst du nach Hause, wir wissen nicht mehr weiter. Junge, Junge, brich deiner Mutter nicht das Herz. Es ist noch nicht zu spät, dich an der Uni einzuschreiben. Du hast dich doch früher so für Tiere interessiert. Wäre das nichts für dich? Eine eigene Praxis, Junge. Junge. Und wie du wieder aussiehst, Löcher in der Nase und ständig dieser Lärm. Was sollen die Nachbarn sagen? Elektrische Gitarre und immer diese Texte, das will doch keiner hören. Was sollen die Nachbarn sagen? Nie kommst du nach Hause, so viel schlechter Umgang, wir werden dich enterben. Was soll das Finanzamt sagen? Wie soll das alles enden? Wir machen uns doch Sorgen. Und du warst so ein süßes Kind. Und du warst so ein süßes Kind. Und du warst so ein süßes Kind. Du warst so süß. Und immer deine Freunde, ihr nehmt doch alle Drogen und ständig dieser Lärm. Was sollen die Nachbarn sagen? Denk an deine Zukunft, denk an deine Eltern. Willst du, dass wir sterben?